Kas ma pean siit alla hüppama? Vaatame, mis juhtub. Palun ära ütle, et ma saan surma. Ei pruugi. Oh! Nice! Mm-hmm. Ja achievement ka. Mitte, et see midagi olulist oleks switchi peal. Aga ei kaari! Aga sa tegid! Wahoo! It's a me, Mario, level 1st! Xenoblade Chronicles Definitive Edition silmas algselt aastal 2010, siis 2011, siis 2012, igakord erinevas regioonis, Jaapan, mm-hmm. Euroopa, Põhja-Ameerika, see järgel 2015 oli vist see 3DS-i versioon, yeah. Ja nüüd 2020 me oleme jõudnud punkti, kus silmus nii-öelda remaster sellest eks klassikalisest rollimängust. See on siis põhimõtteliselt on see kolmas või neljas nüüd. Ei, matemaatika jälle salvestamise. Kolmas. Kas meil on seda? Esimest korda olid üks sama mäng lihtsalt erinevast, mm-hmm. regioonist. Ah, okei. Okay. Tehke seda. Mm-hmm. Sa ei pea väga siin midagi klõbistama, sest ta teeb sinu eest kõike. Lihtsalt hoia suunda. Isegi seda on raske teha. Tehke ja võidelge. See on nüüd siis Xenoblade Chronicles, mis on... Xeno mingi saaga kõrval seeria vist, mm-hmm. ja see järel oi, vale nupp oli, mm-hmm. oli ja, tõesti aastal, mis iganes ilmus siis Xenoblade Chronicles 2 veel Switchile, see oli 2018. Kõige ägedam on selle maailma lugu, mm-hmm. see kahe suure titaani peal elavad mingid erinevad rassid ja siis võitlevad, mm-hmm. omavahel. Siin vahepeal võidete mingi kaklus. Ja lugu algab sellega, et kaks titaani omavahel võitlesid. Mm-hmm. Ja siis need seismes läksid inimesed seal peal võitlema. Mm-hmm. Ja mul ei ole seda mõõka kus suures. Selle nimi oli mingi veider. Ma just enne vaatsin seda. See Something. Otsi üles see palun. See jääb mind muidu piinama. Ma jooksen praegu tüüpidest lihtsalt mööda. Ma tahan teada, mis seal eespool mind ootab. Shulk on see tüüp, keda sa tead kõige rohkem Super Smash Brothersist. Jah. Sellepärast, et meie ei ole väga varem selle mänguga kokku puutunud. Mhm. Üks asja on kindel, ta näeb selles remastered versioonis tunduvalt parem välja, see Wii versiooni tegelaste disain on hästi imelik. Neil on mingi Monado peaks mõõk olema. Monado, yeah. Yes. Neil on hästi imelikud silmad Wii versioonis. Jah, olid küll. Sellised udused ja kuskil... Isegi 3DS-i see port oli siuke väga veider. Mm-hmm. Vabandus, see on New 3DS. New 3DS, jah. Mis tähendab seda, et sa ei saanud seda kuskil mõel mängida? Kusjuures see oli üks mäng, mille pärast ma New 3DS oma lossin. Oi, kus sa tuled? Aga siis ma lõpuks ei mänginudki seda. Võitlesin mängu maha. See võitlussüsteem on hästi selline... Ta on imelik, aga samas on ta... Veiter. Ta on mingis mõttes on ta mugav. On või? Jah. Mina ei ole nagu veel seda mugavast enda jaoks avastanud. On mänge, kus kombat ei ole just eriti mugav. Jaa, mina näitaks näpuga selle mängu peale. Ma ei hakkaks seda mängu nimetama siin videos, mis mäng see on. Okei, miks see nüüd selline... See on Tales of Vesperia. Aga sa nimetasid? Jah. Oota, mis juhtus? Ma sain ära, väga hea. See on ka positiivne. See on hea küsimus, võibolla on... Või noh, oleks hea küsimus, et miks me siin... Ta on nagu siuke, see võitlusmehaanik on siis võibolla siuke nagu veidi vanakooli Jaapani rollikate ja mingi, ma ei tea, mille segu. Sest ta ei ole ju päris nagu siuke, et sa pead kogu aeg nuppu klõbistama ja siis ta võitleb. Kogu aeg mitte, et sa valid selle, mis ta teeb ja siis lihtsalt pead õiget suunda hoidma. Vau, see on siuke hästi kasulik koht siin. Mhm. Vale nupp. Nii, tehke nüüd. Ei, hästi segane on, minu jaoks on küll see kaklussüsteem segane. Sa pead jälgima, mida sa vajutad vahepeal, jah? Seda küll, jah.
Kui sa nüüd väga ei tõmble selle alammenüü peal, siis on kõik hästi. Aga ma tahan. Miks? Miks ma ei peaks? Kus sul kiiret on? Sa saad seda mängu mängida nagu peaaegu 200 tundi. Ma ei taha seda mängu 200 tundi mängida. Miks? Mängud on liiga pikad. Aga kõik said surma. Väga hea. Date time. See on tore. See on positiivne. Ot, mis juhtub, kui sa ei pane tähele. Okei, see on hea teada. Issand jumal. Mul on ikka veel tutorialites, see on halb. Lähme nendest mööda. Ma ei viitsi siin kallaku peale kakelda. Lähme siia ülesse. Mulle meeldib see, et sul on all paremas nurgas on story ja kui sa seda vajutad, siis juhatatakse sind sinna, et sa saad nii-öelda tagantjärele lugeda, mis sa tegema pead. Oi, oot, kutid. Oi, kus see suur tüüp tuli? Kuidas ta juba surnud on? Okei. Võibolla sa oled liiga nõrk selle. Kolli jaoks. Oh, Jeesus. Aga miks ma siin üldse olen siis? See on hea küsimus. Casual mode, enemies too strong küsimärk. Miks sa üldse eksisteerid siin? Muusika läks intensiivseks. Hoietus on... See tähendab ainult head. Andke mulle need asjad. Ma lähen siit ära. Rough skin, see mulle meeldib. Okei, seda ma ei saa. Siis me läheme ära. Ärge tee kakelge seal. Tulge. Põgene vaba laps. Kas need teised tüübid tulevad? Jah. Koos vaenlastega. Tulevad küll, jah. Can confirm. Miks mul on tunne, et sind ootab siin rohkem vaenlasi ees? Ära palun sõnu ära. Silindrangaar. Visuaalse külje pealt võib ka öelda seda, et nagu nüüd nii palju paremaks see mängi ole tehtud. Sest ta vist nii-öelda käsikonsoolina on 540p resolutsioonis. Ja siis dock moodis on ta 720. Ma pidin tõenäoliselt seal veel midagi tegema. Story. Mu lemmik. Kogu da! Kus juures ma mängin seda nii-öelda inglise keelset peale lugemist ja hääl näitamisega, et see on üllatavalt hea isegi. Ma põnin siis kinni, kui nad aksid alguses kohe mingi rõvedas brit, mitte et briti aksent oleks rõve, aga nemad panid seal mingi väga rõvedas briti aksendis. Eriti see Rein. Okei. Ja Shulk oli ka mingi vitsimelik. Kas seda teist osa oled muidu ka mänginud või... Kas selle teise osa kaklussüsteem on sama või? Ma päris täpselt ei mäleta, minu mõelest vist suht sama. Okei. Mis juhtus mängudega, kus sa said kogu aeg kak? Need jäid sinna vanasse aega. Okei. Oot, nii. Mis nüüd juhtub? Nüüd sul tahab mingi asja laest, kellega sa ilmselgelt pead hakkama võitlema. Mulle meeldib, et Reino jaoks on esimene lahendus vägivald. Swing attack targets. Focus attack, engage at will, come at me. Okei. Kas me saame ops? Ja siis tehke nüüd asju. Chance. Kas ta on seljaga või mitte, ma ei saa aru. Kes? Üks kõik milline neist. Ma eeldan, et kus see punane on öelda, on see on nägu. Nägu. Nii, okei, nüüd sa oled vist. Aga sa eelistab pigem näku. Jah. Fight with honor. Issan jumal, need on ikka kõrdi ilgelt vastupidavad tüübid. No, anna veel. No, löö nüüd. No, ühes saad ju kohe maha võtta juba. Oh, Jeesus Kristus! Tunnetan, et sa naudid seda. Ma, jah. Ei, see on üks mu aasta lemmikmänge. Väga negatiivne on olnud kogu see sessioon, ma vaatan.
miks nad kõik nii nõrgad on? Miks mina on nii nõrg? Võibolla sa pead leveldama ja siis juba. Heart to heart, oota. Ma tahan heart to hearti teha, ärge nüüd tulge. Kutid, see ei ole üldse tore. Nii. Oota, stop. Võibolla sa lihtsalt ise oled halb siin. No seda ka. Ma arvan, et see on ka variant. Aga võiks ju olla nagu niimoodi, et see ei oleks nii suur faktor. Kuidas see... Kas sul on pandud ikka see... No tule nüüd... Oh jumal auda. Mänguarvustaja raskus peale. Jaa. Nii, võtame sinu korrem ülesse. Encourage. Jah, muidugi. Jaga südameid. Jaga südameid kõigile. Jaga enda südant. Kõigiga ja kõigega. Revive jälle, muidugi. Nii. Teeme... Ops. Kas... Issand jumal, kas sa püsid püsti ka kunagi? Kus see teine tüüp on? Mõlemad on surnud. Kas te olete nagu täiesti nagu kuitupiilu või? Tundub vist nii. Vaadake, ärge tulge. Stop! Ebavisaks. Ma tahaks öelda, et see on võitses ebavisaks. See on armas, kuidas ta jätab siukse valge kiire sinust alles. Sa oled valguskiir. Kas sa teed ühe proovi veel? Ja ma ei saa aru sellest nagu, miks on... Kui raske on nagu... Kui raske on teha asju hästi? Ja miks nad ei tee neid hästi? Miks sa mind jätkuvalt... Okei. Ja ma olen kohe surnud, väga hea. Ja ma olen surnud, aitäh. Täiesti kohutav. Mida hakkab nagu huvitama, et nagu... Kuidas? Ma arvan jätkuvalt, et see raskusaste on sul liiga kõrge. Ei, aga see ei saa ju normaalne. Anna mulle nüüd, ei, ma ei taha seda mingit buff-effekti, anna mulle nüüd see casual värk, nii, expert mode, mis asi see on? Kas ma olen selles? Ma loodan, et ma ei ole selles. Currently disabled, ma olen tänatud. Options, casual mode, jah, palun, äkki me saame siis... See oli enne maas, jah. Settings, adrenaline, paplaid, yes. Jah, see oli maas. Ma lootsin, et ma olen nagu kõrgemal kui casual mode, aga I guess not. See on okei. Jah. Lööge nüüd. Mis sa nüüd vahid seal, jumal auda? Kuhu sa enda mõõga kaotsid üldse? Mondo siis. Mondo on kuskil... Mis ta oli? Hoiul. Mis selle nimi oli? Mis asja? See mõõga. Mondo oli... Ei, siis oli mingi pikemes ikka. Monado, sorry. Mondo. Chain attack, ok, cool. Jeesus, ma ei viitsi lugeda praegu. Siin on natuke liiga palju tutoorialit. Natuke liiga palju. Aga võibolla see just peaks lugema. Ja aga seda oli liiga palju. Ühe sõnaga... Kuskil jookseb piir. Mingil momentil tuleb piir ette. Ma mängin rolli mängi, aga milleks lugeda. Ja see piir oli peale seda, kui ma olin 5 korda vähe saanud endal tüüpidelt. Ühe sõnaga casual mode päästis su sellest tagast. Jaa, mina ka mitte. Lähme ära. Issa, nüüd ära ütle, et siia tuleb veel midagi. Raudselt toab. On midagi dramaatilist jutu. Lennuk. Kas see on lennuk? Kas see on lind? Oo! See meenutab. See või see on nagu üldse Jaapani mängudes siuke... Hästi naljaks, et kõiki nagu lennukeid või nagu õhulahevu kujutatakse siukse ülivõrde sulmelisena. Või üldse Jaapani rolli mänge. Jah. Mis sa tahad? Jah, save see, jah. Jah. Sa ei pidanud save ju. Ah? Sa ei pidanud save ju. Ei pidanud või? Ah, ei. Pidid küll. Okei. No ma mõtlen, see tädi on väga nagu... kaadris. Ega siis seda mõtlen, et teda nagu väga ei kõigutanud see, mis seal üleval toimub. Oh, meile pilatakse mingit roboteid pähe või? Mul savi. Keegi suri tõenäoliselt. Kas sa sooviksid ka omale selliseid vuntse?
Oh my god. See on hästi vaikselt. Kõik isegi ei kuulnud sinu oskamist. See on hea. Ja nüüd läks isegi veits põnevaks. Siin on muidugi see teema, et sulle peab see stiil meeldima. Stiil meeldima pluss tüüpiliselt on see, et mängi 10 mängu ja või 10 mängu. 10 tundi mängu ja siis alles hakkab lugu edasi arenema. Mhm. Või siis no nagu sa elad sisse sellesse. Mhm. Kas ma pean siit alla hüppama? Vaatame, mis juhtub. Palun ära ütle, et ma saan surma. Ei pruugi. Oh! Nice! Mm-hmm. Ja achievement ka. Mitte, et see midagi olulist oleks switchi peal. Aga aga sa tegid. Ühesõnaga, sa pead nüüd minema seda linna päästma. Jah. Oota, ma lähen õiges suunas. Lähen vist õiges suunas. Ei. Kõtt. Ma ei viitsi mingite jubinatega nüüd siin küll hakata madistama. Mõtla, et mingi ääretult pingeline situatsioonis mingi järgmised pool tundi möllad kuskil välja peal ja võtad suuri putukaid maha. Me peame sinna minema, selge. Läheme sinna. See on lipuke. See on tegelikult minimäppi pealt ka ära. Jaa, aga see on veel parem. See on suurem. See ei ole video, aga see ei ole nagu facecamiga video alla. Ma tean. That joke did not land. Mis ära, kas nad söövad neid inimesema kätega? Oma metallist kätega? Ma ei saanud kusjuures sellest isegi algul mitte ära. Nii? No nii. Nagu veits? Ah, okei, jah. Confirm. Sellele põletavale küsimusele see üsna ruttu vastuse. Sellele õnneks ei ole seda kätt millega süüa. Aga tal on mingi muu käsi. Pea püsti, Rein. See mäng oleks võibolla lahedam, kui sul oleks tiimikaaslased, kelle nimi oleks Rein ja Toomas. Ma arvan, et Jeesus Kristus. Just a wild town. Oh my god. Can you not? Sõnaga, see on selline mäng, mis õpetab sind rohkem mängima, kui sa mängid. Ai, fuck. See oli teine asi. Ai. Kas ma... Jeesus Kristus, mis siin toimub? Mine. Mine nüüd. Ootu, chop. Tule eestra, ära, tule eestra. Nii. Kas ma teen talle midagi? Vist ei tee midagi. Proovi seda roosat mõõka enda alamenüüst. Oota. Ah? Sul on see roosa mõõk seal alamenüüst, proovi seda. Ei, see ka ei teinud. Krat. Jeesus. See oli raudselt selles üli pikas tutorialis, et ma pean mingi 30 kukker välja tegema ja siis teda mingi... Okei, never mind. Sa pidid lihtsalt kaua vastu pidama. Või see võis olla ka sellega seotud, jah? Monado, hea. Ma just tahtsin küsida, mis selle mõga nimi oli uuesti. Ühesõnaga, sa otsid Monadot. Miks paneb keegi mõga nimeks Monado? See on äge. Let's agree to disagree. Issan jumal, kus sa kõredi sinna? Jah, aitäh, tere. Ei soovi kokku puutuda. Kõik kohad on täis teid muidugi, aga mind ei huvita. Kas siin on see, et kui sa vaenlasi ise torkima ei lähe, siis nüüd ei ründa ka sinna? Põmpst, jah. Vähemalt see peaks nii olema. Jaata, siia. Üli pingeline olukord ikka. No nii. Ma arvan, et... siia võiks panna selle kurva trompeti. Siis kui see tuleb sinu... See on küll pingeline moment. Kas teile esinest... okei. Ei. Still alive. Aga ma arvan, et... sellele suurele koletisele see ei meeldinud.
Küll neil läheb ikka aega. Kas ta viskas nüüd selle tal... Jah, ta viskas selle talle peale. Ja ta on surnud? Ma usun küll. Ei tundu nüüd just siuke Iron Mani moodi mees olevat. No ma ei tea. Samas need vuntsid olid päris võimsad. Ise ütlesid, et sinu saab parankasid panna, miks ta ei võiks elu selle? Kohe näeme. Nii, tere. Teiega ei soovi suhelda. Ja... Mine vaata enda sõber kiirelt üle. Ma ei tea, kas just sõber. No ma usun, et ikka on. Tuttav. Tea isegi teda nimepidi. Tean, et on kolonel. Tean ta auastet. Ma ei ütleks, et see oleks nagu... baas, millele sõprust üles ehitada. Kas nad mõtlevad, kuidas nad ta sealt rusudalt välja saada? Ei, nad mõtlevad, et see on uks sinna kuredi Monadoni on põhimõtteliselt selle hunniku taga. Põhimõtteliselt see on Xenoblade Chronicles Definitive Edition, see on märuli rollikas, kellele meeldivad JRPG-d, siis go for it, I guess, kellele meeldib selline kaklussüsteem. Ja kellele meeldivad pikad mängud. Suured vuntsid ja Monado nimeline mõõk. Ja kui kellele meeldib, et peategelase nimi on Shulk. Ja ta sõbra nimi on Rein. Kuule, siin tuleb mingi pingeline moment või? Jah. Kui pingeline? Kui eepiline see on? Ma arvan, et see lahendub vägivallaga. Vaatame, kuidas see lahti rullub, see situatsioon. No nii, juba läks. Kas see Rein räägib tõtt? Ma usun küll. Vaadates, kui vihane poiss Rein on. Issan jumal, neil on ikka päris palju aega rääkida. See on hea, hästi huvitav, et vaenlased ootavad rahulikult, ta saad dialoogi lõpuni rääkida. Jah, see jääb jalutada isegi... Okei, ühesõnaga... See on Xenoblade Chronicles Remastered ja... Definitive Edition. Definitive Edition mäng, millele Allan ostis Collector's Editioni. Ja mängisin täpselt pool tundi. Ta on väga õnnelik selle üle. Teiega kohtume järgmises videos. Jep. Tšau. Wahoo! It's a me, Mario, level 1!